ꞌcọ vang khảu bạc bả sing. ꞌCọ vang ꞌmự khửn khai tỏng sao, ꞌcọ kim ꞌcọ căn báu năm tảo dai ha. Pay lông nhăng đai lê ba thinh, pay ꞌmự khô đong đinh ba đê. Pay lông nốc cu ác păn sing, pay ꞌmự kê sân chang ba đê, pay đê nè. Pay lông tu ꞌmá ác ba thinh, pay lông tu lơ kim ba đê. Cái này tự ăn hộp hả về? Ăn hộp hả về đấy nè. Ăn hộp. Xe nó, tên kim chắn luôn. Tải chắc lô, tải mà. Mày nẳng cái đôi nhỉ? Thì non đây này. Pay lông nhăng tư mộ đền kêng tư kêng đền nét dãy dép quan sing nổi nêu ba đê. Pay ꞌmự nhăng kê kêng tớt ba sing kì dao gâm ba đê đôi thùng quan sing đôi số ba đê. Pay lông tu kay chói ba thinh, pay lông tu kay kim la ba đê. Pay lông tu pét kay ba thinh, pay lông tu mô vai la ba đê. Pay lông nhăng cốc seng ba sing pơ thay ba đê. Pay lông tham tháp nhà, pay lông hả tháp phật. Pay lông đong cau vang ba thinh, pay lông trong cau kim cau ăn ba đê. Pay lông nhăng pay thấy đòn khoăn na, pay lông tiêu pay đăm đòn phi, đòn phi au tư lục đến đàn từ nam lăng đến nữ. Mày ô tăng mày mơi, lục khơi tăng lục báo, lục thao ca mỏi cân, lục báo lục phu ca mỏi na. Pay lông tu pét ca ca tai tăng, pay lông tu pét kẻo tai lô. Pay lông toi pa đi chang băng pa nai chang ai pa đi pơk khăn pa nai chang băng pơk đi. Pay lông nhăng đai lê mu lông, pay ꞌmự nhăng đai pang mu kê. Mu kê tham tam ma, mu lông a tam phật. Mu kê ꞌmự khăn khai băng kông, mu lông pay khăn kông đa ngai. Đắp đai kông sing a, đến ơn ꞌmự đai pang ba đê hùng quan căn a sing chính số. Ủng hộ quá cho. Chảu phay thôi. Ăn cơm rồi. Cơm xong lại làm. Mu kê mơ khân khai lăng khảu ong, mu lông pay khân tăng khảu chô, khảu mơ chô kê hŏ săm dang, khảu mơ chô hông đang săm mơ. Pay mơ si phớc rốc bok măn het peng, si đeng rốc khân măn het peng. Pay lăng pô cải quan, pay lăng băm cải chế. Cải bơ kỉ căn kỉ căn loi. Cải bơ kỉ căn sương căn sát, cải bơ căn bô kỉ liêm la, cải bơ căn liêm la hô mê. Cải bơ kỉ căn sương căn sát, cải bơ căn mung lông thên lao, cải bơ căn mung lao thên nư. Đi đâu mà chưa được về? Thật nhé, thầy ra đi à. Mày ba ra đi. Pay lăng tham công nả, pay lăng nả công pân, pay công nả cải quan, pay công pân cải trên. Cải công nả ốc đang công pân ốc sặc, công nả mơ bân công pân mơ phả. Cải mơ nhăng tu pân hô bang, cải mơ nhăng tu hàn hô kim. Ngồi mấy hôm ra cùng những bà. Cải pé cô sai sai, cải quân mộc quân sai, cải quân mai bà sinh, cải quân sai bà đề. Cải quân mai pay tang, cải quân sai pay tây, cải eng tai tây thân, cải heng nhân tê mang. Ra đi, mày ba ra xách ngựa. Ngồi ngựa luôn. Ngồi ngựa đấy, không phải ngồi ngựa đâu. Mày ba ra để ngồi ngựa luôn đó. Mì phần kê cô khảu va, tai ma khảu nụ đèn khảu bốc, khảu mù bốc kin cai, khảu mù va mù thinh kin lâu. Khảu phớc pay khân khai pù va, khảu than tai ta pay khân tang pù bốc, pù bốc thong đan bốc săm tang, pù va thong đan va săm bốc. Pù bốc bốc khân na, pù cô va khân măn. Pay lăng may ô tăng may mơ ơi, lục khơi tăng lục bao, lục sao cá mỏi khân. Lục bao lục đu cá mỏi na. Pay mơ nhăng sang khảu khân mơ, pay mơ nhăng sang lương khân lẻo. Pay mơ nhăng sang khảu pù sang, pay mơ nhăng sang lương pù dạo. Pay mơ khảu pơk kỉ pi nọc lai cân, khảu than bơng nả bơng lăng na, lăng lai na. Pi nong du tu tẳng tổ pang, anh em họ hàng du thanh gian tổ góp. Mơ lu nọng lu a, mơ lu a lu a, tăng cân bi khảu pơk tai ma, tăng cân bi khảu than tai đay. Khảu pơk ma khân khai pù sang, khảu than ma khân tang lao dạo. Lao sang dạo mê peng, pù sang lương mê ốc, mê kin bô lôm bi, lục sao lục cơi si ki bô lôm cung. Bô lôm bi cung sing, bô lôm cung mê đe. Mê đai lệ mu thêu, lục sao lục khơi mê đai păng mu chích cơi. Pay mu chích mơ khăn khai lăng khao thinh, mu thêu pay khăn tang khao đe. Khao ba đe kin ngai, khao mê thinh kin lảu. Lục bok măn si ma, lục sao lục khơi măn si đảy. Tang căn mê si mok tai ma, tang căn mê si đeng tai đảy. Si mok mơ khăn khai khao thinh, si đeng pay khăn tang khao đe. Khao ba đe kin ngai, khao mê thinh nẳng sau kin lảu. Bay mơ pắt khảu khăn, bay mơ ăn say minh. Bay mơ say pơk mơ khăn khai đon khăn, say kim say ngân mơ khăn tang tăng bi. Bay mơ nhăng bên khảu pay veo, bay mơ nhăng bên leng pay tăng. Bay mơ năm tích tí đon a khăn, bay mơ năm lòng phong a đon bi. Bay mơ đong hay hoa qua moi mong, bay đong cô mạc mây moi dưỡng. Pi nong du tu tai tai ma, tang căn ai mê mạc mây hoa qua la tai đai. Bay lòng cô căm kít mô đong, bay lòng cô căm hong la ét mô trăng. Bay lòng dâu tui sác, bay dâu mắc tui song, dâu lọc cầu non cũng cưới hậu. Bay lòng lẩu pơk pay khăn khai tiêu pang, lẩu bia nước ngọt pay khăn tang, đã tiêu lệ. Bay lòng nhăng kem nhất kem nhì, 30 tu kỳ 40 tu kem kem tam tao thái thi. Kem pi nhăng bay con, kem nong cũng bay theo. Đai lệ mi lai mon, đai pang thiệu pang mi lai mon lai dưng. Lai dưng các con nhiều bay đô, lai bon các con nằm bay leo. Kiều bay lê bô hư lê lo tang. Nằm bay pang na ở pang này lót đô. Thế này na lót đô tắc văn. Pang này na lo tang na tắc son. Kia sạc đâu đấy? Kiều bay lê bô hư lê thục bang, con nằm bay pang bô hư pang na thục mok. Thế này bô thục mok mưng bần. Pang này na thục lâm bô mưng phá. Lê này mơ khăn khai tong a sang. Pang này mơ khăn năm tao la giải hạn. Giải hạn bơ hốc số hốc cá tên. Giải hạn nâu hốc số cho hiểm. Thắp một cây hương vào đây. Ai sao mơ hốc tên cho sáng. Lê này mơ khăn khai cao an. Pang này pay khăn tang năng cầu mát đây. Cầu mơ tu luân đầy du vang. Cầu mơ cha tăng đầy bình an. Cầu mơ rần đồng đầy mát mẻ. Lê này mơ khăn khai phát say. Pang này pay khăn tang phát say phát chớ. Lê này mơ khăn khai pu sang. Pang này pay khăn tang pu dạo. Pu sang dạo mê peng. Pu Phủ sang lơng mê ók khay, mê thảu đi dang. Cốc chao ca đang nhét số. Đảy 71 pi nên tôi. Phủ sang dạo khân mơ. Phủ sang lơng khân meng. Phủ sang dạo đảy tem. Phủ sang lơng đảy mun. Mê thảu téo đảy đeng. Mê cha téo meng khuê. Téo sống bằng cây đa, dả bằng cây thông, sống hơn cha, dả hơn người, dú áo pắc pi, dú li pắc khốp. Dú pắc khốp tô nhăng đi, pắc pi tô nhăng qua. Cái nữa. Pê đảy mơ khân khai tô a thiêu. Đang đảy pay khân tang là tô mạy. Tô mạy ma sắp sang. Tô thiêu ma sắp dạo. Pê đảy mơ khân khai cai quang. Đang đảy pay khân tang cai khắc cai. Cai mơ nhăng tu pân hô bang. Cai mơ nhăng tu wa nô kim. Pê đảy mơ khân khai pơk pa. Đang đảy pay khân tang pơk bốc. Pê đảy mơ khân khai pu ba. Đang đảy pay khân tang pu bốc. Pu cô bốc au na. Pu cô ba au măn. Pê đảy mơ khân khai khao ong. Đang đảy pay khân tang khao dô. Pê đảy mơ khân khai da khong. Đang đảy pay khân khong da ngai. Mơ đắp lai khong sing. Tin ơn mơ đảy pang ba đê. Ba đê au hông pan. Mơ căn sing si sô. Ba đê đông bơng mơ căn sing a ban. Ba đê dú bơng lăng bơng lai. Căn sing dú bơng tai bơng ta. Sing kê văn ba sat sa văn con. Mê đang tùm đang pơt. King păn bốc rong ma păn ba rong đảy păn bốc nự bốc đeng đảy 36 pi nên tôi ma kin khảu tăng sai ma kin ngai tăng sing. Đảy mi đảy lệ da công đảy păng đông đinh da ngai đắp đảy công sing đền ơn công sing ba đê tựk mu báo cáo mu đô. Pê đảy mơ khân khai tếp câu. Đang đảy pay khân tang tếp sô. Tếp câu song câu vang khân ta. Tếp câu song câu kim câu gân khân măn. Pê đảy mơ khân khai tăm kiêu. Đang đảy pay khân khai tăm câu. Tăm câu vang khân ta. Tăm câu tăm kiêu lăng khân măn. Pê đảy tắt bô nặm ba thinh. Đang đảy tắt bô kim bô gân ba đê. Tắt bô nặm chong veo. Tắt bô kim bô gân chong vắt. Pê đảy mơ khân khai đon khăn. Đang đảy pay khân tang đon vi. Đon au vi ma păn. Sa au ki huân khăn ma ư. Pê đảy nhăng au nặm ca tô. Đang đảy nhăng au du ca ba. Tốc kiêu cũng bay lệ khảu thang. Huân nam cũng bay pang khảu na. Tốc kiêu cũng bay lệ vừa qua. Huân nam cũng bay pang vừa rồi. Mẹ bố mẹ vòng trơn thế. Văn là. Sao? Bố mẹ văn nữa. Bố năm hắn mới văn đấy. Ăn nó phải chắc đi cái lăng đi mà bảo. Xếp văn văn này mà bác quốc văn này đây. Lăng cái. ét cột păn lăng số chết tay đảy văn cục số pét cùng tay đảy tay đi. Văn tay cùng súc sinh súc tay súc sinh văn sơ súc tay súc tâm văn này súc tốc súc săng tang mô súc tan săm mô. Văn này văn thắc phạc mê pêng, văn này văn thắc seng mê ốc. Mê thâu ổ đi giang cha quả đang năng nhật sổ đảy chết xếp chết pi nên tôi. Lục bốc măn tờ nhà lục sao lục khơi tờ than đảy kin bồ lông bi si ki bồ lông công bồ lông bi công mi bồ lông công sinh lăng mê ốc. Lục bốc măn si ba lục sao lục khơi si đảy. Bi đảy lệ bu khiêu đảy pang bu chích đảy lệ bu chích ma khăn khai tu sang. Ta khiêu mu u lách ta đảy pang mu khiêu ma khăn tăng năng tăng ai. Mơ khăn khai khao khinh mơ khăn tăng khao đê khao ba đê kinh khai khao khăn sinh lăng kinh lâu. Bắt đầu mà khẩu tú thế này. Đăng tu khai tàu quân đình chàng ô bếp ơi quân tu luận sóng vang quân cha tăng sóng ăn tăng hết đê kinh khai bảo ngai đê kinh con. Chào 1000 anh em. Du khai tàu quân đình chàng ô bếp ma bạt ta khai sóng hăng khai tu sóng bơng. Các quân nhiều xe áo păng phải khẩu xa, xe áo gầy hưng ba khẩu xét păng phải lấy thung păng pha lấy tơi. Yang khăm ốc bốc mốc áo là khăm ốc cốt cốt áo bang, đào tiêu phít văn ba rau xa năng bắn con. Đào tiêu lưn ngã lúc bốc măn đảy phung, đào tiêu lưn thung măn đảy soi. Đào tiêu mì tấm đắp khẩu tên tấm đen khẩu cù. Đào tiêu soi kếp ngã tô lòng vinh tiêu cặp chỉ tô ốc. Đào tiêu mốc phạm tổ phạm sung ma, đào tiêu thị phạm đằng sung khẩu. Ăn đảy lục bốc măn lệ nảy bố sư lệ tổ pang pang đảy bố sư pang năng tô nhau. Ni song đảy khăn tăng sam pang khăn lô. Ô bếp năng chục kỳ kinh năm tiêu thắc măn bốc lòng ngờ căn kinh sa tiêu thắc măn ba lòng ngờ chu. Thắc măn bốc bưng sai tổ ma thắc măn ba bưng sa nảy tổ. Mơ leng có cái bán văn cái cưng châu vâng độc thọ đàm tông vâng thời na đàm binh mã thời đinh binh quân thời tam binh mã khẩn đông binh quân phải kiềm. Lô kêu tiêu áo thòng tam mường cóc pháp thì á pháp chủ sai tiêu áo các binh thầy binh tư. Binh ma nhà cha mà khẩu quân binh lúc mất khẩu tiêu binh quân nam khẩu liều. Mà sẽ lệ đến đơ sẽ păng tới tam tới tam thảo quân ninh chang ngô bếp. Ngô bếp với họ xăm giang thảo quân năng xăm họ. Chang ma ma chập pau đai lệ lục đắn chang đơ ma chập pau đai pang lục bốc mì đai lệ đai pang. Lệ nảy bố sư lệ tô pang pang đai bố sư pang tô nhau. Văn nảy văn thắc phắc mê pêng văn nảy thắc seng mê ốc mê thấu đi giang cha quả đang lăng dắt sổ đảy chết xếp ét pi niên tôi văn con ma kín khẩu. Tăng sai ma kín gai tăng thính lục bốc xăm giang khổ cha hổ pa đang dắt sổ. Lục bốc đảy kín bố lông vi thi ký bố lông công bố lông vi công bi bố lông công sinh lăng mê ốc. Mày ổ tăng mày mơi lục khơi tăng lục bao, lục bao ca mọi cân lục đu ca mọi năng. Lục bốc măn si ma lục sao lục khơi măn si đảy mì đảy lệ mù thiêu mì đảy pang mù chích đảy lệ mù chích ma khẩn khai khao si. Đảy pang ai mù thiêu ma khẩn tăng giả ngài đắp đảy công sinh đến ơn mở công sinh mê đê. Ma chập pau đảy lệ ba sinh chập pau đảy pang ba đê. Chập pau lăng ai nóc cu ác quan sinh nó chập pau năng hãy cây dân trang ba đê. Chập pau cô cải quan nào bầm cái chiến quần hô báng hàn hô kim. Đảy lệ bi lai mon sửa pang đảy pang mi lai rồi. Chập lệ tỉ than chập pang tỉ vòng ma vòng tổ can ma than tổ chủ than tổ chủ gia gian than tổ quan gia rồi. Than tổ cân chủ than chắn than tổ cân quan này than chính ư na để than lòng than lòng. Than lòng than lao binh ma bồ than cái đàn ốc pháp riêng na chân binh ma khẩu lên xa binh quan khẩu lên xếp. Mai lục bốc nả quan lục lăn nả khỏi dô khai tảo quân đinh chang ô bếp cổn tú ơn sóng vàng cổn cha tàng sóng án tàng hẹc đẻ kín gái pau ngai kín con. Lục hơn sú khai pạc mê sân chím khai va mê sân y pit tưng pí qua tô ma. Lục hơn sú áo tấm đạc ma tên tấm đen ma phủ hẹn hàng bưng sai tô ma bưng xá tô khẩu hả. Phăng khửn ti khỏi ải, phăng khỏi cái khỏi dú ꞌva nảy lục hảu ꞌmí lê khửn tang ꞌmí păng khửn lô, au ꞌmá khảu thử au lơ khảu chăn ꞌmạy hả. Au ꞌnặm cả thủ au ꞌnhụ cả ba ꞌmí ꞌnị. Khay tang sắt khảu tớn tang sớng khảu sắt đảy pắt ꞌnị lục ꞌva đảy cắm khăn lục bọc ꞌdiếu ꞌmá lu ꞌdiếu khảu. ꞌMự ꞌnị dáng ꞌmự lục bọc ét đang đang ét lục ꞌnị. Kỉnh đảy 71 pi ꞌnén tuổi, sắp păm non phấn non chắng non phấn pom. ꞌMự lục bọc ꞌmự nả quán khăn ꞌmí đảy siêu lòng khăn sắm đảy siêu lặc siêu lặc tứ phương siêu cưng tứ sự. ꞌMệ sính ꞌmệ ꞌmụ. ꞌMự lòng ti pứn pú lòng tang ꞌmụ nả nản au lê pù sáng nản au păng pù dảo sáng khảu tốc chắng sáng nơng tốc pọng sáng khảu phăn. Phăn bứ phăn ꞌnặm, lục bọc ꞌmự nả quán cốc ꞌmạy hả sương sếng ꞌmạy hả tinh kéng ꞌmạy sương sếng tinh khẻo ꞌmạy hả vân phen sương sếng ꞌmắn dọn ꞌva nảy ꞌmí lê pù sáng ꞌmí păng pù dảo ꞌnớ. Ô, tai tảu ꞌcốn khỏ tẻo phủ chóng lòng tang phủ hộ tẻo heng lăm ꞌmá tẻo chản lăm lơ hả. Ăn chếp ꞌmá tẻo sảng ăn mản ꞌmá tẻo đảy báu ăn pinh ꞌmá tẻo báu ăn ꞌmo ꞌmá tẻo khửn kiếp cau táo thủ tăm cau tăm kiêu ꞌvạy hả. Cai kê ꞌcốn mốc ꞌcốn sai au ꞌnhính cai pé thể thấn ꞌnhính pé thể han. ꞌMự lục bọc nả quán tắt bô ꞌnặm ba sính tắt bô kính bô ngân ba đảy pù sáng khảu tưng tém sáng lơng khửn mốt sáng khảu ꞌmắn đảy tém tẻo heng lăm ꞌmá tẻo chản lăm lơ hả. ꞌMự lục bọc ꞌmự nả quán lục đán au nả khỏi. Pay hả pay nả đảy kí khảu hô dô khảu mốc khảu tẻo chớp au đảy lê lục đán au păng lục bọc. Đi lăng binh ꞌmá sế lê khảu tú đăm khỏi sa, sế lông sế păng khảu tú nha khỏi sét. Khỏ thoi ꞌmự chúc ỉ khỏi ải ra vang khỏi. Bát đảy tẳng ăn ꞌmộ khửn ꞌnớ. Cái đấy, Phật tạm bái lông lên nha. Để mi hẳn lông tam á. Bên nhiều, của nhiều. Có mỗi một bà 9 bà 10 thôi, đúng không? Bà 10, 10, 10, 9, 9. 9, 9, 10, 10. Cứ 9, 9, 10, 10 cả hơn vậy nè. Có một bà 10 thôi mà cứ 9, 9, 10, 10 cả hơn mà này. Mở điều kiện cần kề rồi ô. Biết giỏi á. Mở điều kiện cần kề rồi ô mà. Thế về. Kiểu sai quần các quần nam sai lính. Sai mở các quần quan binh sĩ. Pho săm da. Tao khuôn săm no. Ô bếp ma hét cốc tam lô. Tao khuôn ma hét tô tam tao. Ma hét quan ký lên. Các binh ma còn ma. Các binh còn còn liêu. Ê, au thong tham lễ khăn ta. Ê, au thong tham pang khăn lô. Binh ma tê lê na ư lê lo ta. Quan tê pang na ư pang nai lo tô. Ê, nai na lo tô tạc pang. Quan tê au đai pang bô lo tang tạc son. Binh ma tê lê na ư lê tô ca ba. Quan tê pang na ư pang túc no. Ê, nai na túc no bưng bân. Pang nai na túc lăm bưng pha. Ác cai tô cai sê pa. Rong pang tô ta nang sê. Ê, lê pay khăn khai pan sa. Ê, pa pay khăn đa la pan đa. Ê, lê khăn pan đa tô lăm pinh na. Ê, pa khăn pan đa tô ta la pinh lơ. Ê, lê khăn tong ai sa. Ê, pa khăn tong la la ku hao. Ê, ma khăn tong ai ku hao lăm lăm. Ăn ma khăn tong na ku sa ma ngai ngai. Ma khăn tong ai ku hao chen phan. Ăn ma khăn tong na ku sa nai chen kia. Chen kia tu luk chen la. Sa khăn au tu đa tong lên nữa. Chen đi mai ô tăng mai mời. Mời tăng luk ba ao. Luk bao ca mời khăn. Luk bu ca mời na a. Chen đi cô khâu săm sa. Sa ca đang na nhét tô. Cái chết cái đi nhét tô. Chen đi là mê thâu đi ra. Sa ca đang na nhét tô. Cái chết cái đi nhét tô. Chen đi nong bóc họ săm sa. Đi u na thâu ca đang hóc tô. Ê, tam cái thọc đi ra lên tô. Chen đi luk bóc họ hông ba. Ê, thâu ca đang đi tô. Ê, tam cái thọc đi ra lên tô. Chen đi mơ con mọn con hương. Con đi họ săm sa. Thâu ca đang na nhét tô. Ê, thọc đi ra lên tô bay. Mơ con gấu con hương. Con gấu họ săm sa. Nam sai đi tô. Ê, đi lên tô bay. Bóc tơ yô ma lung lăng, bóc tơ nhà lung ba tơ khăn lung bóc măn nọ lăng răng lung ba yau ba răng a tô. Chít bóc đi lên tô. Luk bóc măn săm sa. Luk sa măn ba răng măn năng đây. Tô. Luk này răng đi luk đi đi lên tô. Năng chết đi luk bóc măn tơ nhà luk sa măn săm khăn luk bóc măn săm răng răng luk ba răng đi tô. Luk này đi luk khăn đi lên tô. Yơ ra đây siêu lăng nong nong mày đi sa. Lơ ra đây siêu khương nong nong na luk hao. Siêu lăng nong nong mày luk hao lăm la. Siêu khương nong nong na ngủ tha lăm lon. Bi yơ ra đây mà non ngủ tha. Ăn lơ ra đây mà non qua ngủ hao. Yơ khâu bi ra mà kinh. Ăn lơ ăn đinh ra mà ru. Khâu bi khâu tâm sai. Sai bi ngai tân lê. Bi chiếc ba lai. Ba bi ba ngủ hao. Yơ lăng nong nong ai ngủ hao yơ thân. Yơ lăng nong na ngủ tha mà yơ tô. Lăng ba tô tô tơ tô tơ. Ba tô khăn ra na nhớ cho ơi. Yơ lăng nong nong ai ngủ hao. Khong pi neng tô. Mết pi lục bốc khảu hùng phang. Ba hảu ba đang khí số. Tang mết khong pi neng tô. Mết pi mơ con mọc con hương. Con kia hảu thăm đang. Keo nư hảu ba đang nhật số. Cũng đây lăng khảu pi neng khô phê. Mết pi con khảu con hương. Con khảu hảu thăm đang. Keo nang hảu ba đang nhị số. Đây hà pi đang nhị khô phê. Mết pi lục bốc con lăng ra. Keo nang hảu ba đang hà số. Lục bốc pi neng tô. Lục bốc măn tảu nhà, lục sao măn tảu chăn, lục bốc thăm đang. Lục sao hảu ba đang măn pi số. Đây lăng hà pi lục pi pi la neng tô. Pi lục bốc tảu nhà, lục sao măn tảu chăn, lục bốc thăm đang. Nư ba đang nhị số. Đây pi chụp pi la neng tô. Pi ơi, đã đây keo lăng khăn rau đi thăm ăn. Khăn ơi, đã đây keo kơ khăn sa văn sóng soi. Keo lăng khăn rau đi thăm đang. Khăn ơi, keo kơ khăn sa văn ma đắm lon. Keo pi khăn pha ma pha mê. Sa khăn ma khăn pha phưt pha đăm. Pi ơi, đã đây khăn pha phưt ma păm. Khăn ơi, đã đây khăn pha đăm ma đu. Pi nai pi loi măp loi mê. Pi nai pi loi phek loi đăm. Loi pha phek na đăm. Loi pha đăm na mây. Keo lăng măng tí nai yăm đam. Keo kơ khăn sa văn đăm đo. Keo lăng khăn tí nai yêu thân. Khăn ơi, keo kơ khăn sa nai yêu số. Keo lăng khăn tí nai thung đường. Khăn ơi, keo kơ khăn sa nai chân cho. Keo lăng khăn tí nai a păn mau. Khăn ơi, keo kơ khăn sa lông măng păn păn cay. Tí nai báu sư tỉnh đau ai. Ba nai báu sư nai đau lưng. Tí nai báu sư tỉnh đau kinh. Tí nai na sư tỉnh đau ư. Tí nong báu tu tẳng nai cơn. Anh em họ hàng du thành đoàn nai na. Tí nong báu tu tao ngà cùng thương. Tăng bằng na du thành đoàn nong ngà cùng đế. Lục bốc tu tu tẳng tiếp lai. Con đố lợn đọc đêm qua. Đêm tập văn số thượng văn đài. Ét con văn số chết tay đài. Văn số số mẹ cùng tay đài tay đi. Văn đài văn thắc mắc mê mê. Văn đài văn thắc mê mê ốc. Lục bốc đài nhìn bộ lầm vi. Lục thao lục quê đi kỳ bộ lầm công. Bộ lầm vi công trình. Bộ lầm công trình mê ốc. Lục bốc trình thị ma lục quê đi đài. Nhăng beng khảu ma veo. Lục quê nhăng beng leng ma tăng. Nhăng mi nắm tích thấy đón khăn. Nhăng mi nắm lòng phong đón đi. Khăn nhất khăn nhì mở khăn đi ơ khăn tham. Mở tham khăn chết phê. Mê thao họ đi ra. Lục gia ảo ca đang nhất tô. Đảy chết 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 pì đen tôi. Đi ơi, mà nhập khăn khẩu khăn. Khăn ơi, mà nhập khẩu ăn thay mình. Đi ơi, mà nhập khẩu thay phước đi đi. Khăn ơi, mà nhập khẩu thay kinh thay ngân ngày ngày. Đi ơi, mà nhập khẩu thay máu bồ đà. Khăn ơi, mà nhập khẩu thay kim thay ngân bồ đà bồ đà. Đi ơi, mà nhập khẩu thay máu à bù chân. Khăn ơi, mà nhập khẩu thay kim thay ngân ui ba. Đi ơi, mà nhập khẩu thay máu mi sắc lọ đầy ai. Khăn ơi, mà nhập khẩu thay kim thay ngân mi sắc lưng là đầy ơi. Đi ơi, mà nhập khẩu sang đào nó cục mi sang đào đầy kinh. Khăn ơi, mà nhập khẩu thay kim thay ngân nó cục mi sang lưng đầy nhắm. Chắc đính mà củ khăn, chắc đính phản bù đi. Bù đi ao tứ lục cả lên lan, phản khăn ao tứ nằm lên lưng. Bù đi ao tứ lục lên lưng, bù khăn ao tứ bù là lên đà. Bù đi ao máy hổ tăng máy mời, lục khơi tăng lục bao, lục bao. Đê mà khân ti cọc mây chăm, đê pa khăm khân đăm ca thiên. Lăm ơi long căm lăm pên bó, lăm ơi long cốc lăm pên ba. Đê thâu vưn bốc đà đa, đê pa thâu vưn ba đà ba. Đê mà khân ti cô đăm, đê pa khăm khân đăm ca thiên. Cô đăm mò thăm tang, thăm cha thiên thăm mò. Cô đăm tu nơ cô cao thả, thăm cha thiên tinh thả khẩu thăng. Cô mắt trong thấy vậy còn xa. Còn bác mắt trong thấy bóng bảy bóng ba. Đang cũng khâu mà ba đây. Đều nắng đều bó khâu khom. Năm đều hương ba khâu đôi. Ê lê tơi bố nội than kinh. Ê pang tơi đơn lông than ác. khảu bai cắp tăm, bai pang khảu bai soi tăm tơng, bai khảu da tơng lủng lao, bai pang soi sạch khảu da chau, bai tơng chau cốc pang, soi tơng chau cốc sổ, chau mà tơng khảu khai ngô.